einhver svo er berghónum þegar hann breyt karó. Hann kemur mig að kenna kenningar Kristi og með fiskið hærings. Já, má vera að ég finni hann. Hann algömul og kæn. Hún á 3, 10 og 8 vetra, segir hún ótrúlega að hún verði svo gömul. Nú, ein mánuður muni koma bráðum. Sá mikið gera og muni að sýði og fjósa í myrkri.